Өтө киһэнэн сахалы кини сэргээччилэр эфирга кинозавод бири. Бүгүҥҥү биэрибитэр биһи кэпсиэхпит ситком жанрга уһуллубут олох түгэннэрэ диэн эдэр каналлаах сериал туһунан. Режиссер Василий Булатов оҕо сааһыттан иитиэхтээн кэлбит киинэ устар баҕа санаатын толорор сылтан бастакы киинэтин 2011 сыллаахха доҕотторун кытта көрөөччү хайҕабылын ылбыт Герою уус-уран киинэни бастакы чааһын усталлар. Сайдар плюс айар холбоһук көрдөрөр. Сайын ахсын буолаттар. Кубок иһин күн көрсөр, илин түсүһэр, бастыҥы быһаарсар кэмнэрэ кэлэр. Василий бу айымньытынан тохтообокко, 2013 сыллаахха өсө фэнтези, экшен уонна социальный драма холбоспут жанрдаах 2005 сыл диэн киинэни устар. У меня для вас первое задание. Головы этих ублюдков, понимаешь? Ол көннө 2014 сылга ситком жанры сэргээн, аны эдэр ыччат каналлаах олох түгэннэрэ диэн сериалы устан күөх экраҥҥа таһаарар. Астына, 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 аргыстаһар миигин кытта мэлдьиттин. Олохпор, олоҕум сырдык сылаас күн тыгар. Кэлэ, кэлэ, киирин, киири. Дьаактар манна уурун. Атахха тустума, мостук иддээх. Иһирмэрэ, хаччын хуох болу. Мин итаах хаччым хуох. Олох тоҕоҥ тоҕо тэбэн киирдим уонна ол сытыйбыт окорочкаларын олох протовой сырыйыгар олох ыбылы барҕан биэрдим. Уонна почему вы мне всегда каждый раз сытыйбыт диэн училы ким Просроченную. А, просроченную продаете свою эту тухлую. Олох 15 тыһыынчаны илиибэр ууран биэрбиттэр. Эс. Бар дуо хаччын? Бар. Кырчыкта. Кыддыр. Ото бүттээ жок хачча. Эми театрын кыддырды, эми артыстаннар. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлэлэр Олох түгэннэрэ диэн ситком жанрга уһуллубут сериалы устар бөлөх. Үтүө киһэннэн. Атын бисиһиннэриэм этэ көрөөччүлэрбин кытта бүгүҥҥү ыалдьыттарбын. Бу киинэ режиссера Василий Булатов, оннуттан кинини кытта бииргэ бу айа тута сылдьар киэҥник дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр фотограф Алексей Павлов. Алексей Павлов аттытыгар Туяра Илларионова бу Вася Булатов кэргэнэ олоҕун аҥара кинини бу айар үлэтигэр барытыгар өйөөн, өйдөһөн үлэлэһэ бииргэ сылдьар киһи. Онтон бу киинэҕэ бу сериалга уһуллубут артыыстар Алик Ноговицын уонна Дима Баишев үтүө киһинэн сибирдэ. Ото бу сериалгыт бу ааспыт сезоҥҥа биһи ханаалбытар таххарын тухарытын эдэр эрэ чөп буолбакка көрөөччү үгүс көрөөччү биһирибин ылла интэриэһин тарта диэххэ сөп. Дьэ бу сериал устарга ким бу хаҕалаабытай? Ким устуоха диэн маннык идеяны киллэрбитэй? Бу биһи туйаарылын американский сериаллар көрөр буоллахпыт үөрэтэн Друзья диэннэр баллар бытта. Ону өбүтүөр ханаан көрбүппүт туох диэн. Иһинне хахалары место эти артистар онлорга хахалары олортох хайдах болар эбит диэн. Толкуга киирдигит. Ага, оннук киирдибит. Онтон да боробалаан көрүөххэ диэн ааппыт. Бу көрдөххө да чэпчэки баа урта. Аны дьиэ иһигэр бэйэн усталлар. Онтон дьэ улахан ыараханы көрүстүбүт эбит. Онно. Олох боростой буолбакка уустук буолбит да көстүү. Боростой курдук көстөр буолла. Сериал көрө, маннык дьиэ иһигэр тула хаҥар дьаллар. Биир-биир дьиэ иһигэр оннукта. Хайдах аҕаламмыт тини кустуохха диэн ханаҕа кэллигит туйаарылын онтон сценарий суруйуутугар киирдигит то ол эбэтэр устар иргитин көрдөстүгүт то ол эбэтэр то продюсер игин көрдөһүнүгэр бииргэ бардыр үрдүгүт то Тан туох буолла дии хаам бастыгы организациятын көрдөтөхпүт помещение көрдөппүт бастыгы очередь. Атын идеялар бар дилер. Квартира иһигэр устуохха диэн мэн оннук квартира иһигэр ону буоллаана онтута буоллаана непрофессиональный буолар буолла. Хадар домашний видео курдук буолан хаалар диэн. Онтон улахан помещение ангарообразие помещение көрдөппүт. Онно биир магазин тахсыппыт. Мебельный магазин кэһэблеспиттэрэ. Ол хаддар уһаан кэҥээн короче ыараханнар көрсөн хайаан хаддар анык хатамматахпыт онно. Мебель маханын кытта. Ото сценарийын ким хүрдү Туяра? Туяра мен Иккен бирге. Көмөлөөн тем буолла. Люба Борисова. Онно эти биинте хүрбүтэ хүрүстэ. Киноклуб тэрийээччитэ. Тэрисээччитэ, аха. Онтон Алеша хайдах таҕыстыгыт? Я Леша дам де. Купи мне сериал 9. Уста хажагын доллар устар хажаг. Тугу да хожагын. Ана Леша онно авантюра киирен бирде. Тына хакирен бетам интирге битим. Туох шөй интересный була сериал интен. Кум, например, корок корок путыгар хандан ник ситком жанр ханда улуата. Химмәне маннык кыра-кыра простой кыра сериалар балар не очень. Антон Василий, например, герой ин тустута ин. Өсө город ден 2000 хасары. Хин хин творческий хутиханан тохтабытым. Ответное предложение киллер битим. Мин атлас папын деп едем. То мин әниген кытта көмөлөн устан кыртык организационно көмөлөһөн еген продюсер да да кыртык сопродюсер сопродюсер болом баран иккен устуққа деп едим. Ол кентен вот сценарий сурулунна устар сергитин буллугут. Онтон артисттары кайдакталдыгыты ролларга? Артисттары балар каддар уже кино килиппин кеттен постоянно. Кинергере доверять дибу. Улаха главный роллары. Вот Димага, Алика. Она теким Саина Дедюкина главная героиня. Ота Саинана кайда булду? Кине артист юрага хуох. Вот ол не амюле 2053 день постапокалиптический фильм. Экспериментальный проект, он рупут. Он номер рупут. Он туатай. Он ханда кыз по идее хабилесмеп буллади, ынырк тух буллади, страшный. Кирдах ыарахан буллади. Үлете. Үлете ыарахан, аны булланы. Кини үчө бадак аспытаны. Она актерская, но хадарандык пока ахыллалик это. А то билигит вот сериал гулдан. Сериал кэнне кыска тоттон өссө сибеккиден кине уһулунна детсаттарга. Сериалтан саҕала. Олох түгеннере. Броня Лена Шпех, Саина Дедюкина, Альфер Наговицын, Дмитрий Баишев, Нюргун Черов. Авторы идеи Василий Булатов, Туяра Илларионова. Онтон бу Аликтах Дима. Эхе бу кинега сериалга хулларга, сериалдан бәдеден индикеттен биллер була жолхон үлеләхтен. Бидде хулламан баран халбаккын же бу сезон бүтөрлөр элбак кине, отон элбак серияга хуллагаттен. Того хебрестигит. Там шөбелһәр буллак битте. Отон бихе мен интересный буллады. Оны тартыский бытна бихе ханнары хуллук канада. Ким даңыр бат, антан бу шөй ба тух костюм түгәр йөрөп баран. Оннук токкуй да хугата, мен аннык сезон бүтүр дылыгынде. Холонон көрө хаде. А, холонон көрөн ден, онтон де кирен, оғлан шөй ба төгөлелән. Өлели хамсы хиртак бит. Таналик? Мен Василын ме әддүлләбитим. Герой бастык жаһар кис жаһар биләстәмди. Ол уже кайда куллир бин билер. Кина кайда камера кайда бин билер билер, кайда хонюр буни. Ол харазы тоққа сериалга лавын ебите. Онна тоқ ситком нені әтелерін көдік бастығы тоқ болады. Қадар ырғата наутым. Онтуй бут интересный бая, наоборот, қадар кияға шөй бая онюрга. Мен бастан үсті дәбет алма. Ситком, питком, киттом, қанда бардын? Киттомна бардын. Онтуң бары ситком дені бит. Сериал ортотугар бидде дәбет. Бидде хигер жа. Мен қандар улусайын тақабы тейм болы жана тамны. Хоқ, ол бидде ол ол жан. Та Вася қас серияны хуллугутой? Это хүрбе серия. Сүрбе хирие барта каналга көһүннэ, интернетка бар. Көрөчү биригин бихиребин ылан көрөчү билим маннык сериал барын билен оттон ме эренер буллага же халгы устуохтар же. Онтон ики сезонга хайда болары. Басты сезоннар сайынаны алиги би хаятак путче, раскрывайдак путче. Кинер в основном на нем кинерге тутухар булла. Сериал барта киннер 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 дилер. Киннер тула. Оны биле Нюргун, ким Сайына, эй, Нюргун, Лена киннер маннык кыртык хыджаретлерте. Мәне мәне те. Просто друзья. Товарыс товарыс маннык. Вспомогательный. Историялар хуагата. Потом билген бу икки сезон уже киннер кытта уже отдельный история бар болар. Отдельно Лена туһунан, отдельно Ньургун туһунан. Уонна өссө, например, биһиги хин маннык кырдык сериал кырдык улаатыахтаах буолла дьэ. Ол иһин били блин хаҥа Геройдар киирэллэр. Хаҥа геройдар киирэллэр туохтар. Как раз кастинг был. Да, студенты колледжа культуры, например, да, онно кэлбиттэрэ, өссө Агиктан кэлбиттэрэ. Кастинг буолбута 105 киһи кэлбитэ. Ону бартын көрөн баран хин талбыппыт. Вот. Өссө эдэр сценаристары билин хомуйабыт. Аха, ким эрэ, например, үчүгүк суруйар буолахына биһиги, например, телефоннаан иһин, ватсаптаан иһин Биллиҥ диэх. Билсин. Холобура көрөөччүлэрбит ситком бу жанрга уһуллар олох түгэннэрэ сериал бэйэтэ эмиэ ютубка ханааллаах. Ону таһынан бу Алексей Павлов студиятыгар даҕаны, Васяҕа даҕаны Булатовка эрийэн ватсаптаан тахсаҥҥыт бэйэҕит сценарийдаргытын биэриэххитин син, ол эбэтэр төлөлөһөргө эмиэ эрийэһдьиэххитин син. Потом бу были сериалбыт, например, туох буотах буотах буоллаати, коммерческий проект буотах буоллаати. Биир бэйэбит, например, бэйэбит көмөлөөн бу Баҕа күүһүнэн. Ага. Василий Дахин бэйэлэр тугара бэйэлэр ону маны оҥорон игин, например, истиэнэлэр бартын бэйэлэр оҥоруттар этэ. Кредит ылан иин Вот, он также, например, биһиги эмиэ, например, техниканы бартын эмиэ вот бэйэбит көмөлөөн иин. Ол иһин, например, элбэх киһи киирдэҕинэ, сериалы улахан группа буоллахпытына, например, өссө үчүгэй сериал оҥоробут. Өлүөрүгэр тэпчики буолуо этэ була. Оннуттан Өлүөрбүт эмиэ чэпчэки. Уонна хаҥа били дьоннорго химир кырдык толчок киин буолар булаати. Опыт. Опыт деген, например. Сериал тен, например, урукку элбэх сериалларга хастаҕаны сценарист хастаҕаны, например, ону көрбөх дьоннор билэллэр те. Биһиэхэ вот бу Аах киһи барбыт ону гыттыттан туох сидэри туох киһи холобура айар куттаах киһи туох эрэ идиэнэн умайдаан онтон онугутун толорон бүтэр лумайар ди оннугуттан бирге тутаһаман диир булаххаччы тобут сценарий хуруйаргытыгар Туяра уонна Вася олох оҕоҕотун көрө көрө дьиэҕитэр олороҥҥо туттан бииргэ хуруйар булаххаччы хайдах ааһар сценарий хуруйаһаным Туох буоллаа дьи. Сценарий. Блин, блин. Устуктаахпыт хуруйахха. Туяра? Эти курдук, ага, вот, допустим, оннук булачы за несколько часов до съемок дописывали. Ну, то есть идею бартан уже билебит, эрдеттен, онна хурелик бит болла, онна хуренк барабыт. Икки холло. Сценарий кэлэр, онно олорумут бэйэбит эмиэ телеритен тугу эрэ эбэн Күүрдэн. маннык гынан бириэххэ. Персонажтарын хайылар буолла хайаан биэрдер. Эбэн хабан көҕөрүтэ. Оны уопсай хатыната тахан кэлэр. Оны самый интересный бастыгы сценарий сценарий көдөр диибин тиэхэ. Васильга ча көдөр көдөрөр көрөбүн. Саха сериалы же. Нючалы урдур барта. Сценарийбыт нуччалыы болар этэ. Оны бии хакалы беребетте да беребетте. Тута. Тылбаастаан барамын дьэ. Бу бу туох тен тыл этэ дии. Оны туох туох Хоноор маны булаалааччы дьэ. Отон нучча уонна хака юмора атын атын буллаа ди. Оны нуччалыы ба юмор хакалыга маннык кубулутан таһаар ыарахан баҕай булааччы. Онон хахалы юмор буоллаана туох нуччалыы вообще демеппит. Хахалы юмор. Ойтон хандар маннык более средний гудоңор хатыр хатыр буоллаан. Чтобы сюжет, если нуччалыы те перевод тур буоллаххана, русскоязычный чепчики болуна. Хаха юмор ала кanta перевод таакмыт. Это будан туох буоллаа более масштабный көрүк кайпис перевод талаккана. Эн биллериилэргиттээҕэр өлбөҕө этэр мантыган. Не выключайся. Үчүгэй же. Үчүгэй. Паузалар надо бар. Гороскоп будто. Хараза это. Этиме. Толкуйда. Ага. Вот гороскобунан көрдүүр боллаам дейин. Пауза, пауза. Токуйдургун мы просто караканан көдөр. Что? Аял рогон де. Жестко тенер. Раз, два, три, понятно. Ото мен хаңа түйін турдам де. Не повторяй это. Бар? Отун? Хамбасыны типті. Хынненем, кырты хынненем, хаңа түйін турдум бут дейін. Хынненем, хаңа түйін турдум. Отсюда, значит, отсюда же, отсюда. Ага. Жесткая болла Мен уруккаттан, ә? Чувак, ты чего? Чего ты? Shit, man! Камера есть? Мотор есть! Все на один кадр, 6, дубль один. Сейчас, раз, два, три. Снимаем. Раз, два, три. Ярыгы көрбәппин, короче. О, көр, көр, көр. Көрүөхпүн надо. Раз, два, три. Снимаем. Ярик, күлбэри. Чөрө? Бу сериал эдэр ыччакка студеннарга аналлаах үксүн. Это наһаа ботах. Ох, студенттар тустан болтай. Осын эдэр ыччат туһунан. Үлэһит рабочие, молодежь деп кудук. Онтон холобар бу сүрүн оруолга уһуллар оҕолор куруутун эдэр хадьыбаттар була. Онтон сериалын сылая тахса туру, тахса туру, тахса туру, уон сылааһы оччоно хайдах буолары? Сааран сааран сааран. Олох түгэннэрэ диэн бүтэһигэр олох түмүгэ. Онтон аныгы сезоҥҥа туох күүтэрэ сөкөрөөччүлэри туох сэнтириэһинэй буолуохтаа? Эми барта биир дьиэһигэр уһуллуо дуо? Вот, блин, локациялар эбиллиэхтэрэ атыһырге, допустим, Лена үлэлиһирин көрдөрүөхпүт, Ньургун хаҥа үлэни булуоҕа, допустим, кини үлэ тиэреми көрдөрүөхпүт, Дима хытар дьиэҕэ Хаҥа хаҥа актердар баа Хаҥа персонажтар Онто те кастингытар төһөлбэх киһи кытынна кэлэн. А, вон биһи кастингбут самый интересный туох тем буолла дии. Дималын импровизация анньугун дии. То есть Дималын анньуохун хэп тем буолла дии. Но киһи бөҕөтө кэллэ аны буолла ой ди. Сүүстэн киһи тахха киһи кэллэ аны буолла. Дима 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 очередь очередь киэллэ короче анньуулар онно. 105 киһини кытта онно импровизациялаан оонньообутум. Ола бастаан үчүгэй баайта. Эргэх туох Биохотчеке буоласта. Өйбөр туох киирбити батын хаҥара сылдьыбытым. Онтон да биэһим буолла, туом буолла. Олох алайын. Хаһан бүтэрий? Хаһан бүтэрий? Олох фантазия мин бүтэ алла. Онтон онно кынан Онтон те бүтта. Дьиэбэр кэлэн барымын оннооҕор маннык тылбын уже контролируйдук дьэ булаҕа. Ожо хаккат тимини. Хадар күлүүлээҕэ пиккиһэй диэн маннык батын токуйдук дьэ мэйин үлэлии дьарыктым Онно булаалар эбит. Бу Аликта Диматтан эһиги саха кинитэ эрэтэр бахта уһуллан тураҕыт. Дима эн умумуттар дин киинэ уһуллубутун билин бу күһүн эмиэ тахсаары турар ол киинэ. Сериалга уһуллар онно уус-уран киинэ уһуллар туох уратылааҕый? Оо, ураты бөҕө буллаа дии. Холобура киинэҕэ хас да ракурстан устаҕын, ол биир устар сирин, миэстэн эмиэ атын. Ото уосан атын буллаа дии. Онтон сериал сериал диэн ото бу ситкомҥар уһулуннаҕым дии. Ону ити ситком жанра диэн биир өттүттэн наар усталлар. Ол иһин сыана оонньуу курдук оонньуугун. Ол иһин үчүгэй. Онтон ото турукка киирэргэ үчүгэй буллаа дии. Камералар имэһэйдээбэттэр. Онтон киинэҕэ турукка киирэргэ ыарахан оҕус. Ото манна камеранан манна манна ким эрэ тыына туран мантан микрофон тахонно туран маннык холобура ыарахан оҕус онно ыарахаттардаах. Так ити сериалга үчүгэй баалла. Антон Алик? Антон олох атыннаах полнометражный киинэ диэн туга устар сирдэрэ уже уларыйа сылдьар сүүрэ сылдьар ханна ханна баҕар айылҕаҕа устуохтарын хэп ханна баҕар устуохтарын хэп тылаады онтон ситком ньымлаҕына нар биир сиргэ камера онно уже турар барытыгар барыта бэлэмнииллэр онно уже барытын бэлэмнэнэн бараҥҥын уһуллаҕын онтон атын туохха эмиэ устар булахтарын эмиэ ол уже биир сиргэ эмиэ онно эмиэ биир сиргэ Ата артыыс быһыытынан хайдаҕай? Сериалга уһуллар олус эйиэхэ судургу да ол эбэтэр киинэҕэ уусурун киинэҕэ уһуллар ыарахан дуо? Полнометражный киинэҕэ уһуллар ыарахан. А так сериалга еще бай. Онюга бииргэ онюга еще бай. Мэликтии мэликтии ки артыыс киһиэхэ маннык инник туох наада булла холобура. Наар биир тугунан атын наар ким эрэ эппитин толоро сылдьыбакка холобура бэйэн биһиги үксүн бэйэбит өттүбүтүттэн наар хайыыбыт. Мэликтии таарыйа ол иһин киһи маннык более элбэх пластичный буолар эбит дии санаатым. Үчүгэй. Дьална жаанай. Алик тэн бэһлай батын да. Онно мехлайдым ди. Ата бакатын иһекин кайы бакаян иһекин ду. Ту уоллаах битте. Ту уолланнан не баакын. Ата бакатын иһекин ле бетер олох детиме. Аккасына миседдетте. Мехлайдым да. Онно орду бап була жамын да. Ағыз қарақта оту жамын. Этер эпинде. Кыдьык да. Да кыдьык этер эппин. Ота эти якын өттө баран миин көрөн туран да. Сайна. Мин эйигин таптыыбын. Мин эйигин эмиэ таптыыбын. Лена, мин эйигин эмиэ таптыыбын. Дима, эйигин Мин эмиэ. эмиэ таптыыбын. Эйигин эмиэ Ньургун. Мин жестко баһатырабын. Пиццата юкта. Бу пицца бар, пиццата яғын чекеле. Онтон бу Туяралаах Вася, эһэ буланы бу иннинэ герой киинэҕэ вот бастыы чааһын устубутуҥ да, онтон ол кэнниттэн ити апокалипс жанрдаах киин устубуккут да, уусуран улахан полный метр гүллээтэххэ уусуран киинэҕэ. Онтон бу сериалга киирэр хайдах эбитий? Атын да? Ол эбэтэр Атын син буоллаа биир дии. Атын, дьиҥ атын буоллаа дии. Сериал туох буоллаа дии. Юмористический буоллаа дии. Юмор. Онна Көргүлүү. көрөргө даҕаны мин вообще бэм Да, сериаллар хөбүр буоллаам дии көрөргө. Вот би бэбит буруглаан көрөппүт диэн анан. Вообще вот американские вот сериаллар баалар вот эти самые популярныйдар. Кинер болан техникалар тугуй. Кинер тохтар буоллаа дии. Аргыны, Пропаганда. пропаганда вообще дии. Күстэх пропаганда извращенство олох вообще туох бутта. Куһаҕан, короче, окса черный юмор деген хара юмор. Единик бар туотай техника. И этот эти инструмент была для внедрения. Ну, Это у американцев это глобализация же идет. Ну, то есть пропаганда своей культуры им была. Плохого образа жизни, чтобы обычно Это, люди это так- нормально, девка. Ага. Туби была на, наоборот же. Ну, то есть через этот жанр он атыны наоборот еще и көрдөраты. Эти инструмент была дело, күстэх инструмент по пропаганде. Би была хагатылын, ЗОЖ, культура, культура. Дини бартын би ваннык этине гынан хаян пропагандалар буолла бутча. Ити киинэҕэтинэн, сериалгытынан бу дьоҥҥо, эдэр ыччакка тустан бу олох кэрэтин, олох үчүгэйин, олоххо киһи хайда буолуохтааҕын диэн хайдах бэйэтин тутта хаптаһа дьахтаан көрдөрөр буллаххат, үөрэтэр буллаххат. Хотурдаатан улахан наградалан тураҕын дии, правительственный. Биһи дьаһалтаппыттан. Да, социально-экономическое развитие Республики Сакутия. Президент глава Бельбита. Золотые часы, он грамоты. Оны истен марамыт соцсетке биһеми наһаа үөрбүппүт. Кыдьык ото бу Алексей Павлов эдэрчика ажаха көмөлөһөр опсайын бу республикалар бэйэтин суолтатын оҥоро сылдьар киллэрэ сылдьар диэммит. Онотон инэн эсэ бидэ гадылыахпын баарабын, илэ көрсөн аҕардалыыликпин, соцсеткere гадалаабитим, молодец. Эсэ даҕаны инник индиктер өттүн үлэлии тур. Аяр куттаах киһитэ химбир биимэстээх олорбот, химбир тугура ая тута сылдьар. Хэп. Чэдэн бу сериалбытар тэннэн кэллэххэ диэн. Аныгыскы сезоҥҥа бу сериялар хаһан уһуллан саҕаналларый? Биһи эмиэ кэм наар поддержка соҕуттан илинтэн бутарар буоллаҕа дьэ. Если бастакы сериал, например, биһи полностью энтузиазм Энтузиазм. Энтузиазм буоллаҕына, ха, например, биһи бэйэбит коллективпыт, например, ха. Ону икки сезоҥҥа уже киһи ханчахара Качество эмиэ куһаҕан буолуо? Тын ха, кырдык үрдүөхтэх буоллаачы. Ону качество хадах түрдээбит. Ол иһин биһи билин спонсор көрдүүрдэбит, дьонотун көмөлөһөбүт, ким баарын, ким көрү баһалыста көмөлөһүн диэн дьабытты. Ону бара этэллэр, сериалгыт маннык үчүгэй, хаччы тох. Хаан тахсарый? Тыкабыһыҥ хаччыңнан. Хох. Или Хаама улахан антон билен иһэхэ туох көмө нааданый? Устар сир боло. Бастатан туран. Устар сир Анатолий Семенов технопарк биэха көмөлөһөр. Устар сир бар. Бар. Устар сир бар. Техника бар. Актердер бааллар. Сценарий бар. Качча хо. Ох, тун били туох хим бир туох стимул. Ханга ремонт надо. Актердар ахтахтар. Ханга мебель. Мебель надо, например. Ханга декорация тут туох надо. Бензинга и так далее. Ну, хим бир кыра организационный энергобах буллады. Ону болар буллады сеп. Жонтон бүгүн келен биэхэ биэрбет биэрбитигэр биэхэн албытыр ылдьыттаабыкытыгар махтанабын. Оттон бу аныскы үүнэр сезоҥҥа хас серия тахсаары турарый? Хүрбэ. Эми хүрбе серия. Оттон олус тен күүтэбит. Би каналбытыр тахсарын таһынан бу интернетке көрөн эми биһи сэргиибит. Артистарбытын онтон өссө видео онно көрөммүт өссө үөрөхпүт тиһаныбын. Туяралаах Вася оттон маннык айар куттаах дьиэрген өссө хаҥаттан хаҥа киинэлэри таһаара туруккуттан эрэнэ хааныбын. Инникитин этэн байдар дьон күүскүт уоххут элбэх буллаҕа дьэ идеяҕыт өссө элбэҕэ буолуо. Онтон Алексей Павлов кумаҕан эппитим курдук эн айар үлэҕин бу дьоҥҥо сэргэҕэ көмөлөһөргүн эдэр дьоҥҥо да саҥа идеялаах кэллэхтэринэ толкуйдуу түһэн баргын туох кыах баарынан көмөлөһөн маннык улахан проекттары таһаара тургуттан онтон олус үөрэбин. Өссө даҕаны инникитериттэн ыйыттан өссө элбэҕи көрүөхпүт, истиэхпит дии саныыбын. Аныгыскы сезоҥҥоттон хүрбэ сирэни күүтэбит. Наша передача баһыба то, что мандык хаға киэти мандык дьоннорго кэпсиһэр кэпсиигит. Олох көрөн аснабын. Интен көрөн билер боллаам. Туох бол турар, ханнык киинэ боло турар иген. Ханнык киинэ кэтэһэбит, ханнык киинэ боло инди. Онно главное закадровой дьоннор көстөллөр була. Ким ким кэнне ким устары ким оҥороруй. Оҥороруй диэн. Мактанабын. Онтон дьон сэргэ метод сэргиирэ боло диэмин бу каһаллан мэһэллэн үрдүү олордохпутча. Завод сайды турдун, дьыман этэҥҥэ буоллун. Дьоллоох буолун. Махтал өссө Манан кинозвод бири түмүктэнэр, сахалы киини көрүҥ сэргэҥ, аныгыскы биригэ көрсүөххэ диэри. Сананар бар Мин олохпор күлүм үрдү Бар болун өрүкөттү Сырдык ырас олох өрүккө халлан Курук дьон мичэрэ мигин Сырдык ырас сана чол ана арыллар Барчаңа бар болун өрүкөттү Сырдык ырас олох өрүккө халлан.